Atongeria mwanya mwanya ni baikinyitie mamburene ja gukunguira ntuku ya kithomo wodini ya Abothuguchi West. Ni mambura jaria kinya spika wa Meru Ayub Bundi aikinyitie akimeneria bukatha mibango ya Raila Odinga ya maandamano ja ntuku ya Jumatatu. Augite maandamano jaja jakangaratania bukatha kithomo nthigurune. Nabo akuru ba Njuri Ncheke ni boritie Akenya batikathikire Raila Odinga na mendekithia jawe ja maandamano, bakiuga beterete mwerekera na atibatere kuthikirwa kana kinya kuthingatirwa. Muthuri Muriuki na Chikinya. Bakiaria be nteere cia wadi ya Abothuguchi West, gikiatho kiria ikuthithitue MCA wa nteere iji niwe Patrick Muthuri, gukurukira foundation yawe, aragunite aana na iratu na into bibingi nkuruki ya 1000, nikenda gutigiria bagwita cukuru bwega. Na iji ni edition ya ijiri, last year twaejene uu aana 1000, narua twi nao aana 1100, baria barathiritie class 8 gwita form 1, nikenda tumba uba encourage gukara cukuru na kuthoma na under transition, beta cukuru bonthe, ti kumakania marks iria mwana aragwete, niki itumi twitite aana bonthe baria barathithitie kigerio. Indi amwe na bubu, bakiaria be kiathone giki, Spika wa mbunge ya Meru Ayubu Bundi, Elias Murega, amwe na MCA wa nteere iji, iborotorete mutongeria wa kiama kia ODM Raila Odinga, ni kiria kuuga ntuku ya Jumatatu kwithwa kwina maandamano, bakiuga maandamano jaja jakethwa jakigitaria aritwa babaingi, mono mono baria bakethwa baumite nja ciao bacokete macukuru. Koguo atukwenda kwira Raila atiri, Raila watinda kunogia antu, aana baa bacoka cukuru. Muciari akaranogi nkoro, oria mwana uria okwa witire cukuru ri wi Nairobi, Nairobi School, kana Lenana, kana Kisumu, agakinya kana atigita atia? Atikinya. Kura iciathire na antu batiumba utura siasene miaka 10. Gutwika gwe ninga uthurirwe kenda nthiguru ikara na amani. Anything that will happen kiri aana betu, then somebody has to be held accountable. Na accountable turiuga ni uria umbite gwitia i demonstration ii. Number two, i lazima as much as tugu exercise right ici, nacio tuci exercise within the constitutional framework. Tuba wish well, na itukuromba Raila narekane na mantu jamaingi, tontu aritwa baba ibagwatarisha maisha jao, gwatuika bacoka cukuru, na bamwe toka bathoma Meru, bacoka Nairobi kana Mombasa, bethire kwina thina njirene, aciari baba bagakara bakiangaika. So, au Raila narekane na mantu, kura iciathirire, akeja kairi 2027, na tukamuconsider kia akambehave. Kuringana nabo, baugite Raila Odinga nabwiri kwithwa agitikiria na acindirwe, na kiria kibiri kia bata nandi gutigiria bakugwata mutongeria wa mugongo mbaru kingo ciao iria agwita. Gwatura, nandi aana ja baba nukwona aana baba betura bathongi makani urongo. Ibaringaringirwe karwi. Nandi ukiigua, ukaigua, anga ngari aithua, mwana baria turari abo, mwana uu atio. Mwana uu makosa yao ijariku? Agoka eja wa unene kenda nthiguru ikira. Kwa inya ugwe, tabia iria ugwita na aana betu, itukucondemn. Nontu i lazima inya ugiita na antu gutetera democracy, withirwe inya gwe nukurespect democracy. Nontu buria bugwati mbaru ni akuru ba Njuri inya bo, bakiuga aria Raila Odinga akinyite, ka kwangarathania nthiguru, nontu bubu ti bugi. Ka tubaromba turi akuru ba Njuri Ncheke twabera atiri, ibatige kwenda kuraithia aana betu maandamano ja Jumatatu, ukagita muntu umara eta maandamanone. Raila naumare mwekuru wawe na aana bawe bete maandamanone. Kalonzo ajukia aana bawe, na ekuru bawe ete maandamanone. Karua na wathithie the same. Bete maandamanone, bete twone baikuruka State House tubategete ametho. Riu tukua turi akuru ba Njuri Ncheke twibera atiri, batu turenda thiri, Njuri itumairia thiri, na ithiri aki tukuromba, Ruto, karia thirikari, igwe thirikari, wananchi banenkere kura, karia thirikari, na itusupportete. Antu ba bethi, itukuburomba na inya mono, mono, mono. Antu ba ukura jaatwi beerawa i ruri rurakunja igwari. Ruri rugakunja igwari rutitongairia njuri. Tigeni kuthingata ruri rurakunja igwari, na ibuo bubwiri utongeria njuri, tutiga twabwaraganiria bwagage utongeria. Kwa muntu umwithi wonthe uthomi wi cukuru na uti cukuru, ukagita njuri ni umuuria na imani agakinya mantune jau ja kwangaratania nthiguru, nontu uturo buria bukwangaratanua ni bau bakugwetwa. Bau ni akuru baria twi nabo, mukuru uu ukugwetwa ugwita Raila Odinga, i mukuru nthuki yetu, nthuki igitaragwa, turi au. Na ngugi yetu ikwathana antu kirira, ti kubanyagia. Raila Meru ni ikwete heshima mono, mono, mono. Nthi ucoke Kiruo Council of Elder, ukare nthi na akuru wite Njuri Ncheke, na akuru ba Kenya ubathinjire, uborie ni atia bakwona nthi itite wathe Kenya nkuagaya, na aana baria uciere bojugu. Tiga kwenda uturamire riuko, na ruuji rurio rukinyunyagwa rwija kwaga rwa kunyua. Riu tukuuga twi Njuri Ncheke. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.